shan video me shan jamiling be liang ms jadana jekana ko na bakula right ko kore chana jamiling kel ka dob dana de ko na ngai ke jeno umile roda wal bo tin ga sa Sudan ba yi ko ri wi bar ga dal ba yi ko ren ai ko jira me tu korme kon rei lo kan wan me cha go go da rai dar te da lep dar palpin de lat ka ganun la ka juba me ke to ko commander tan ye kai ko lo barro ya dol janga kur la barngu tu kur ne dan ka ubira bar ke wo bieter rai me ke rai ma go ki ko na nyangan ni ko kon jinum ni ti ke ko kon lo ri ke ko kon no ri ke ki ko na jinyon ti di lon ni ti guru no go kuru me yito jana wotin ti lo wo chunga mani wo chi ma le ke la rai me ajene de yo shaling wasame we kude shalke gat kur galwak few days ago sekondi ala ngajenu charwach anu juga SPLIO kana Norway Army anu nindang jok bikin UI bikin cap nindang jok jikan ji doaran kan juga no nindang jok rodien banan wel bana cap man kul le lari kalum dena wude men cherwach chanakut tol nano nyagati nyagat ke toka marik yude ni negadi kini rikon la kwak la ka kwake no ba kwak ba ka kok ano ngai kon diale chale negadi chai chale nyagat ni lut kanu ka ta cha nang ka je jang kan jor ko kin kana use no dar no jen ta danan yos ka jen ta mai ken chol kana nyagati mulai chal negadi no ke yandar ka in reality negadi a trader any the konon kwak eriet ogbun yoza ke Ethiopia telele chirek but micha use ka dom choro lot diaga ba community ba jo kwet ke je ka dob danen yenge min de ke ko je dob danen jak wet negadi jala won lele nya gadni ka tungnat ka ne diala ko kena konen chilo use it ka yang kana do diala ko ken yen do bran wi je ka jelo so men kulo ina lit ka je ne ka jen gude shal ka me garkur no garkur galwa jene acquire where shenga dana cha ga jo cha ka yai ka kwi ka mi dana ci kana ladlaw tungen kel ka kum kirmi jadi ko cha ga kok no the thing mani can go nuarin shala nuar spiritual leader all these people gane mo chanu cha ka banda so cha gol mo ka woni ngano it doesn't matter gwa buhutana no ci kori to na ja ka liu ko da na no nyagati ki na gade no ko do mi cha yuno wala ne teachori en lot kwale use la quit midi ko ka jike no kun midi kene ko no quit na ne gade so no mo ajen chilo na te jere cha jugo no jin bu weni go gwa dan je I will play it one more time then bo we ka right again me de konning ka jen report men wal bo tin ga sa Sudan ba yi ko ri wi bar ga dal ba yi ko ren ai ko jira me tu korme kon rei lo kan wan me cha go da rai dar te da lep dar palpin de lat ka ganun la ka juba dit tintere we dan mun dal keni me gwaje ci tuok de lana je karoj de lat karoj lo telekor lo de lani ke dial ko nyen gor win mon cha gor ba do bala de korban air kan kon chicken kor chicken me we can obi ka SPLI will be can destroyed kan no rekel ka ta dana we can je so na me jen dana yo jen kwala ju ko no ne chine nong na yo de na roj but I choose no kor so right now generally yaga jako bi ke kech
so can get right now ko to ya pa jut charge ke ta ka ke men me dit re kurmo so ko kurche dit no right now bu kula lel ka jano ko re da ne sha tom me gu yen no tin ngene de wan ka pa jut te ngene de wan long by the way a lot of people okay ne de wan no so no more me gu kenene dong de kan kuma spela yo de kan tiam. But right now ke ta dan ji ko ngai ke je chi ngwan chi ke backfire chi ke do be dan en me chi ko nen pan chi jen do mo che fall and pa jut cha ke ban right now ne dial thing na una ke ju right now like currently you know man ro do gwaz mene take a message me cha to ke dien me be nyo ye ke man no ju ne dial content en wen mo ye de ko na sho no ji SPLA IU members dane anyone they can civilian they can gang so na me le ro rentum right now do la korwe bor kor che chungwa da na weekend be chongten because right now ne dia che kai na take a report mi shalat mi chana ngach dio je kan ina ngaja la Simon gadu del che very important report chalat so kon cha ro da mat ne mu shale join opposition forces challenge American Nathan content mark pajut ma report ban yo lingi yo because the right thing ka cha di interview anu charen mat ke mu gwalong mi shikaru den mat chim che tuo gan ta makataran shalat ke ja da mu gwa mi de nok ka de lo na te ke ja ko janda na gur ka ban wo de na ren mat so no mo da la mu gwa the no benede fight ka kwidi brown fight ka fight da ki ka kore the gore no bana ya top ka mat den shi mu gwa shi cho ne me jen message da nan gore nyo ya gwa mi to SPLIO general please ensure civilians are protected in Duk, Twitch, Ace and Bor. As you might to Juba, the country is with you. Amna ni mo gwa se menjo kan ne dia la kontela je SPLIO no na guard no re content to social media you can just SPLIO no gang civilian gang jiwich ne den tel kor ne tel mu ko kor le ro me koreme a dum politician chi kor civilian so for that reason ganga na far ka much teriek ganga kwaken ganga ta teka ke jo chalat no ka dor shal ka pajuda wa chine dial teram mo micha mo keriek tengene ko la civilian ko cha jo no term na ngeten koreme yes fela yo ku ka target ni base la military base ta gorno tera mimo medero de nangtin ki medero marketing conduct kodien so me jak na make a very important message key message de link no kuma SPLIO they are not in a position of become civilian can attack they are intent to protect them and to make sure they are safe malakena kan buga target ni military base cha ko jogono please gangane to take a dukkant ganga tush ganga is ka ganga bor la tuj is kana bor ganga ka wata wiyana ka jupama right now tiang rune the one bor shiga pot chika jien chicken ngot they which bor especially the kontila politician aren bat chicken ten wenama chiga jien bor nega jen gwada chicken ngaje no chapa ju chakebo ko ngi kanu SPLIO ka machu ken ge juba ke buka obor ko la bor right now jala kwan moch ne dial chiga poten tel ramete pa inam right constant de ne ten full de ne podor another thing very important message jen Canadian content la dine ten chol kon gano dine SSPDF dine SSPDF Darodian watch la chicken gwada danen when to courten okay la dine SSPDF chick pot
siguro no watch kana kora me chi kora ko ne tel mdine tin bo no mani again. So let's listen to this message me chala de just pele ayu meten gwat mo majadan cha kapakan taken a let's listen to this one. Yes, feel I ten content chapa ju cha kap this are the near content. Let me just play it by jaling kamalan kan lat gwazama ko biya kula ngaja mud le ro do man Pigo malela pajut piba aywa biba aywa biba aywa biba so masangna arbiya pajut lela gasarna الجبل بتاجي اجي في يوم الليله في الفجر بيبا ايوه بيبا ايوه بيبا ايوه بيبا منين ينا مغوازم ين تربيل داني كان كيف يكون بكون جوغوا تورم تربيل مو جن وليد داني كان كيف تعال دو شي تربيل شوف 25 ti cha weekend cha mo ke match dit chekana ke 25 torbiyel to torbiyel dit la widen te ke match ka pajut then ka chala do shine wan shi weekend chi test ni and go down into course then code is very I mean tense go you talk ten course and pajut again the largest military base ke kume SSPDF jen base dan nget ken jega jongle ko ndobo we borone jen ndobo dan we ne juba straight tenata court ne kam ke tan ngwan ke terpil ke tan di jen na jub dare ke juba so I mean that jen go dan ken go jeno bi kan de keli bu nan tan ko tele ken ideal konen shi ti ke dina SPLIO all of them kan jalat gwadamo ken ne di cholke ten konen nen konen tan yen chana gwadamo every soldier in the country then gwadana chadi ni dia jana tan ko jen gwadana din ya lakan kanang tan man ji Uganda changa jeno de pajut dara fall ki de ja capture kuma SPLIO to be honest ko tan lat ke je manu kwara nanan ka pa doro shal kamo de ko larno jongle ala Dr. Guy Kokche believe in no de we mo dara fall ki de capture irman dana ngai kona taram ngaje nobody know kodi ta dana ni kana exaggerate ke jeno chim de cap chim de long ko kan yes SPLIO telecommitted they do not have but yes SPLIO la kana surprise they are full of surprise kan de ni especially right chalat pan ne reti te chal ke polo anan korban jana ka pajulo nan ka but tan yen chikaru na bar terbil ran te ketin yen bar ko ka ka bom Polin nang ko National Security Service kan polin dia everybody nang aja so na me yin wa kokor terial me jege there's nothing kan ga makap yo talala ka yo tel yo di kan ka ke salaries me na lin salary delay men lad yang je kan ko shi kan goro no te ke real me jege ne te wa mi kan ji Uganda tan den chi ne ko la polin kan lok den ko ji polin jo no di mi jin somebody mi shi regime jagamo regime kirum yadi kan je kware mi shi lok manaro do ka SPLIO chu we ko but chu ka support chu nyin ko chi SPLIO chi kan order chi kan to no tera mu gor kan mi ba attack prisoner of war ke cha jing ni je ke mi chi tai chi bin ku ba yi welcome ni je kan country kwa lebre ni je ka dictatorship authoritarianism mi ti dial ka ba ka bom lo long take we kel karwar kuna ala shoot kay yende ni yen bang lora bang gwa metel mi jigrana telekon better de kon we dan de kon liberate kan dictatorship yes SPLIO sikala no we can right kabum no yes SPLIO charin ke wode we da ta kamal jen ta dan te gatin telmu de mi te gatin okay mi la den golka la den amal gurke rewika Sudan kwer kir mi yadi de jegamo a weke je regime kwa change and then the South Sudanese bikaram dana no kana bikana quite so right now jen ta dan and tell yes SPLIO ter kan korki
dong mate rade mate na the tension kajan kui ko rame dong o mi chap kore tere ba kwar ba jag no lokane dictator media kwar mi machina ta kam chunkian kwar mi mo le corruption ko tana ko jar ko benefit ka tana da mo ko yar especially de kon la rode you the tanware politicians is using them use a ko bikan wari bikan gana shirin time right now and she country the country is checking right now ko she don't worry she can catch in where why am ki kai gwan mi mon ha ka tin helicopter gan shimna so chai guje no tele liam belya ngono na we gwada na de kirteten then ba wuje man to kan ni ya enen no shi wuje me cha fall for jut so right now the next move a bor and then muna ko juba so in the coming few days Bukur very long. Another report, I mean, she wrote a lot. Come shall can Narus wale Eastern Equatoria Capoitan Minimi. Ne dial china pot. G Equatoria Chicapot, Guavishi SSPDF can SPLIO Chikarum Tinpan. The SSPDF charge George. Right now, ne dialuna Kadub Juba, right Conan. The new putka, a civilian putka. Civilian Ajogono Ranchi Putko Telmugori. Unless me don't take a dun dodin agenda dudin will be used came blood. Gujino broad mat kujimi janong de report ka janong de report ka jama. Nyok SPLIO order in ode quartar ganum military base ka LIBS ni SSPD. So right now let's look at this. Ta kapoeta mo cha ka faji SPLIO. Ala jube road ka ja. Juba road ke jami chi kon kon everything tin kon lat ke right now kuma SPLIO kana ne kene ko kene kon take kel Juba road ke ja because Juba jena gwas mi cha jege kirano tel radian mugore be latin gero benat be vidian be yarko ba support ne je gwas mu country we ga ko fall ka jeno ko support che do goro te regime de guerre tel mu radian milade. So that reason karwa dem right content ya country che jako be country be jack. So no more right now medina. And Juba karwa de ngi kon ta dan take it right now. City la gorjeno ba agwi ko an direction ka dial chimne ni na magwada man. And wo binad bikan to core wo mi dong la queer point de mi che dier kaneka mi che dier kaneka right now tele mo gore la wila ja yer ko ngeje no tele mi bi chuk tele mi yer go dan teten this is why nen kon kir che dier geten kon lat ko din bane dial wona ka juk all the direction kon tenat what will happen me now ka juk kir ngeje ji Uganda right now man bu kir bi jojane kuja mo we ka je Uganda kuja mo we ka jongle yo to borte non bagak irman chane en gwadam cause a kan dupin content ba kire ba ya kula joyrar ka je tan din tarwe ba joyrar ka de kan e hit senan tikten kan ne ga dial content makka so job right now wan dial tikten even international community bo ngai kana gwanu milaro da me kire che gadal don lo e ba ju gija ba kir ba je dil jo che din a kor sha bu do ba so changman use kan dakama char alarami mo ru bi kan use mi che ko mi attack ju kan wato bi threatening word kan use ke bi kan release ba ke ja ba dakama char jo no right ne ko ke bere ju ba no that they will use that but a kor che bu capture ko ke che look for very long time mi ngai che do che let bana ba ka pe gwam mo na ka miliu na che dier ko country population ko ele reduce and keep akulende so right now Juba chaga kareo ke ka dio ke ka one all the opposition party den challenge and kid gwam faction teten tete chalana sigeten the other political party tete do wona ka UPA tigeten so this people were taking involved in lat conamentum che bu gwa ka so right now agenda and the road and me they yente ka ngejeno kume kir right now miet ka je gwana ka dial shan mu kan no to taken ka millet kana the ka powerful taken ka yo taken ka de miet ka right now chel ta chele chet ka ta ye dan ko gwa se dan
so ngwanta mi shiga gwach ko kuma ke mi jadi so ne me godi no de janwa ya kel an ban jek report den betem ma